Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Lokho Timung Singnar arong arai along Diapi Kungri Waterfall Development Committee atum pen langsun kedam atovar sand gravel kethok asai kedengpon. Labangso waterfall aphrang ke Lokho Langso alangsun pusi amen irponlo. Sitame nonke puthot mandir along pensi amen kachelongponthu lake Diapi Kungri Waterfall pusi amen irponlo. Lapen ke Diapi Kungri Waterfall Development Committee pusi committee atum ta amen irponlo. Labangso waterfall along nithom an sai klemponsi patumi abangke kedam kevang atovarsi sand gravel kethok asai kedengpon. Lapen labangso along nangkacherapdun lake sand mahaldar Anando Teronsi JCB abangke ningkeme pen akejoi pensi arnisi apharman nangcherapdunlo. Lapen ke labangso along Deithor Police Station OC Rafsan Ahmed sitame diesel ajangthu lin 50 an nangcherapdun. Lapen tractors humni nangkerapdun lake Bormon lapen Mintu Lokhojan asorsi tractors ke nangkacherapdun. Lasi labangso waterfall nonke Diapi Kungri Waterfall pusi amen pachethangponverpo lapen signboard mate tarpangthek along ta Diapi Kungri Waterfall Development Committee pusi tokponpo pusi Waterfall Development Committee atum penta pathekpontanglo pusi pangdakpon. Nelitum sai kepangcheng ke lake pini kalilo ho, pini pen nithom an pleng-etlo, aphrang ke ju ladak Lokho Langso Waterfall spot mate adim alongsi nelitum klemlo, lapen pini abangke ladak tovar monit kedam kevang kacheleng atovarsi nelitum sai klemlo, JCB pen lapen tractor humni JCB ihum pensi nelitum sand gravel kethok, lasi penang an asai abangke chunlo pu asonsi nelitum chetheklonglo, la tovarpi monit kedam kevang atovar penang an ajak keding 4 kilometer avelang, la-an ke 3 kilometer ni ajak ke nelitum klemlo, todap pen 7 baji pen nelitum non klemlo, lasi penang an asai abangke nelitum chunlo, lapen ladak Lokho Langso aphrang ke Lokho Langso Waterfall pusi nelitum ke-ir puvoiphit sitame non abangke haladak mondir pen lapuson amen nanglar nangji pulo, Diapi Kungri Waterfall pusi nelitum dak non puthot irthulo. Lasi non nelitum jasemet ke hadak langsun aphuthak aphan alamsi nelitum pini ladak bagan ajo sitame nelitum ali bonai nangkoklo jo. Pini an pen nini lo. Sita nithom ke hala ke hadak ajakat lo. Si la ali anatthu kemang lo kan pini an pen nini lo. Lasi labangso adim nela jo niki lekbuk lekbor anta nelitum sand gravel pisi non pini an ke chelang memu chalo lapu aphi an ke ha rong an ke he. Non lapu kedamji abang dolang. Sitame non jo non abotor ta asa-o eri kekom pe ajok, ahomai kekom pe ajok, nelitum non apor abang ingtonkokpo, pini abangke mo arni kaprek pensi ako papleng thupo pu asonsi nelitum rat pen chingvailo. News report, Karbi Anglong Live.